Baik, kita mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. La haula wala quwwata illa billah. Alhamdulillah kita bisa berjumpa kembali malam hari ini. Yang terhandsome, ustaz kita, ayah kita, guru kita, Ustaz Hussein bin Al-Khatib beserta Ibu Ayu, semoga Allah berikan kesehatan kebahagiaan juga kepada sahabat semuanya, sahabat Indonesia, Malaysia, Singapura yang berbahagia. Puji syukur kita panjang kepada Allah Subhanahu wa taala atas limpah rahmatnya serta karunia-Nya yang diberikan kepada kita semua, berupa nikmat iman, nikmat Islam dan nikmat sehat walafiat. Alhamdulillah malam hari ini kita sambung lagi dengan kuliah ahli sufi yang sudah selama Ramadan kita off. Dan insya Allah kita akan lanjut lagi dengan tema takdir yang masih berlanjut. Baik Ustaz, untuk mempersingkat waktu, saya persilakan Ustaz untuk memulai acara malam hari ini. Silakan Ustaz. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah SAW wa alihi wa sahbihi zuriyati baiti wa tabi'ina tabi'ina lahum ihsani ila yaumiddin. ثم إلى أرواح آبائنا محاتنا أجدادنا جداتنا ولجميع المسلمين والمسلمات المؤمنين والمؤمنات الأحياء والأموات شيء لله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini hari mau Bayu minta penerangan. Ini hari 29 hari bulan Mei. Ya betul Ustaz. Ini minggu terakhir bulan Mei. Oh ya betul. Ya betul. Ya. Jadi kita teruskan dengan muzakarah atau dengan tazkirah. Dengan pertanyaan-pertanyaan ataupun dengan selalu akhir bulan kita adalah minggu untuk pertanyaan-pertanyaan. Jadi malam ini kita mulai dengan pertanyaan-pertanyaan. Jadi saya rasa minggu depan baru kita mulai dengan tazkirah. Tazkirah itu tentang takdir. Lepas takdir kita akan masuk kepada topik yang sangat berat. Itulah topik untuk kita mendalami tentang ketuhanan. Tentang ketuhanan, dan itulah satu topik yang sangat berat. Jadi ini hari kita tumpu kepada pertanyaan. Minggu depan kita habiskan tentang takdir, insyaAllah. Dan lepas itu baru kita masuk tentang ketuhanan. Ya. Jadi saya ingat ini hari kita, walaupun saya sudah sedia untuk tazkirah, tapi telah diilhamkan ini hari adalah hari pertanyaan. Okey, jadi kita balik pada pertanyaan, buka kembali kepada Bayu. Kalau siapa mau bertanya atau mau hantar chat, suka dia. Ibu Elsie angkat tangan. Oke, baik, terima kasih Ustaz. Alhamdulillah sudah diingatkan. Ya, ini mungkin sahabat semuanya sudah
cukup rindu Ustadz ingin mendengarkan tazkirah Ustadz. Sampai kemarin malam belum dimulai 1 hari sudah banyak yang join berbincang-bincang, banyak ingin segera berjumpa dengan sahabat semuanya. Ya alhamdulillah, oke, kita terlupa ini harusnya akhir bulan ya, memang ada muzakarah. Baik sahabat semuanya, yang akan bertanya dipersilakan seperti biasa, raise hand, nanti kita persilakan untuk membuka mic atau bisa melalui chat, nanti kita sampaikan kepada Ustadz. Oke, untuk yang pertama kami persilakan Ibu Elsie sudah mengangkat tangan. Persilakan Bu Elsie. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Ustadz. Waalaikumsalam. Apa kabar cili padi sama cucu? Cili padi lagi operasi, Ustadz. Operasi, ya. Alhamdulillah sudah negatif. Alhamdulillah sudah mulai kerja lagi. Ustadz, untuk memastikan pada diri saya tentang selalu ingat kepada Allah itu, ingatan kita selalu tertumpu pada Allah itu, artinya kan tidak selalu NST, tahu Ustaz? Ya, lain. NST dengan zikrullah lain. Ya, jadi untuk memastikan, karena pada sholat itu adalah salah satu kita mengingat Allah. Ya. Nah, mungkin syariat-syariat yang lain seperti kita sedang baca Quran, kita sedang baca doa, masuk WC, doa makan, doa apa, selalu ingat. Apakah itu termasuk juga ingatan kita kepada Allah? Atau kita kalau melihat gerhana bulan atau kita melihat kebesaran apa, bagaimana itu Ustadz? Yang selalu tertumpu ingatan kita kepada Allah itu, jelasnya bagaimana Ustadz? Supaya mantap. Terima kasih. Ya. Zikrullah ataupun ingat kepada Allah ataupun zikrullah, memang inilah seperti kita tahu hadis Rasulullah, amalan yang sangat tinggi, lebih tinggi daripada jihad, lebih tinggi dari sedekah segunung emas atau perak. Inilah zikrullah atau ingat kepada Allah. Zikrullah ni macam kita ingat nama kita. LC. Tidak Allah. Dan sentiasa mau ingat nama itu, sentiasa mau ada dalam sini Allah. Memang susah, tapi ada juga yang mendapatinya senang. Ada 2 kumpulan yang dapat bertahan mengingat Allah sentiasa. Pertama yang dipilih. Mereka yang dipilih serentak. Dalam bahasa orang putih, the chosen one. Macam saya dan siapa yang terpilih, dia teringat Allah sentiasa. Itu Rasulullah kata, walau mataku tutup, hatiku tidak. Mataku tidur, hatiku tidak. Bagi kita sentiasa ingatan pada Allah tu bermastautin dalam. Dan kita, alhamdulillah, minda kita holistik, bersih. Bersihlah seperti kanak-kanak, jujur, bersih. Dalam hidup saya pernah ambil cuti 2 minggu untuk membantu seorang sahabat dalam pelajaran dia dalam program master atau sarjana atau Dr. Honors. 2 minggu pakai pesawat pergi mengajar 2 minggu. Dan sahabat saya ini dia seorang wanita dan lawa juga orang dia. Banyak mengatakan kamu sanggup
buang wang ringgit, naik pesawat 2 minggu aja dia pulang balik sampai dia lulus. Kamu nggak ada feeling ya, perasaan? Nggak ada. Nggak ada. Polis, saya pun ketawa. Pasal holistik, bersih. Satu hari saya ada bikin satu puisi, semalam ataupun yesterday, esok ataupun esok menjadi ini hari. Ini hari akan menjadi kemarin atau semalam. Esok kamu mendatang. Hari ini aku bersama kamu. Tapi hari semalam mungkinkah kamu akan ada lagi? Begitulah puisi dia, macam begitulah kalau saya tidak silap. Saya sangat gembira dengan ini puisi. Jadi saya teringat kasih saya punya adik ipar, seorang perempuan. Dia dan adik lelaki saya sangat rapat dengan saya. Dan saya kasih lagi satu kepada peguam wanita. Esok kamu datang berjumpa saya. Ini hari saya ada kamu. Di hari kalau masuk semalam kamu bisa ada ya. Nah, begitulah. Jadi adik ipar saya tunjuk pada saya punya adik, dia kata, kenapa abang kamu hantar puisi gini pada saya? Karena adik saya dia faham saya. Dia kata, abang saya hantar karena dia rasa ini satu puisi cantik. Siapa yang dia suka, dia kasihlah, dia kasih kamu. Kan? Itu adik saya bilang dengan saya lah, tak ada apa-apa. Tapi yang lawyer perempuan ini, dia ingat saya sangat suka dengan dia. Sampai dia kata, maaf, walaupun macam mana saya suka lain orang, saya terperanjat apa dia maksud. Kan? Kan baru saya teringat, puisi itu. Dia ingat saya hantar kerana saya suka dengan dia. Enggak. Itu, saya rasa itu puisi cantik. Ni lawyer ni sangat rapat dengan saya juga. Kan? Yang adik ipar saya selalulah dengan keluarga dia rapat dengan saya. Saya kata dia adik ipar saya ni orang Jepun. Dan rapatlah. Tapi kerana holistik, saya tak ingat ada boleh diinterpretasikan sebagai kita buat sesuatu yang ada bermakna ya. Langsung tak ada. Dan banyak perkara yang saya hairan. Saya tolong adik saya banyak. Dia marah. Kenapa kau tolong aku sangat? Saya kata, kenapa satu abang saya nggak bisa tolong? Baru dia diam. Ya macam kita buat sesuatu, ada sesuatu ya. Jadi bila kita ada Allah dalam minda kita, minda kita menjadi holistik. Holistik mana? Suci. Saya dengan kalian beberapa tahun ada yang bersama saya semenjak 1999
90. Berarti sudah 30 tahun lebih. Lelaki, perempuan. Tak ada apa-apa. Tapi saya tetap sayang, kasih pada kalian. Seperti saya kasih dengan Dr. Elsie, sayang dia. Sayang Cili Padi kan. Tengok kayak kita dulu umrah. Kita umrah. Kita masuk ambulance group. Kan? Asyik semput, jalan semput berhenti ya. Begitu mesra. Tapi kerana dalam minda kita bermestautin Allah, dia jadi holistik, bersih. Seperti mindah kanak-kanak. Enggak ada apa-apa. Walaupun kanak-kanak itu bermanja ya, peluk kita, sayang, cium kita. Tapi dia holistik. Bersih. Itu natijah kalau kita dapat mengingat ya Allah sentiasa. Jadi satu grup kumpulan yang boleh begini adalah yang dipilih. Yang dipilih terus dia tak duduk di base camp lagi. Dia duduk di summit. Summit mana? Di gunung pe atas dia duduk. Itu yang dipilih. Yang kedua, kumpulan yang dapat ini, yang bisa bertahan ingatan Allah, yang dapat impak dari ma'rifatullah itu sangat kuat. Sangat kuat di hatinya. Satu herdikan, satu pukulan, satu kejutan sangat kuat. Dia berbekas. Dan dalam kita bank kumpulan ada, alhamdulillah, saya perhati 15 atau lebih orang ada. Alhamdulillah. Pasal apa? Saya ketawa. Ini orang ya Rabbi. Kalau dulu hancur lebur dari segi agama. Kalau dulu kita tak boleh harap sama dia. Bila kena ini, perubahan datang. Ya Rabbi. Sekarang dia jadi hang tuah. Bukan tua, hang tuah. Ini ribut taufan steady. Alhamdulillah. Jadi ada dalam kita kekuatan mereka yang kuat, minda dia sentiasa balik pada Allah. Walaupun dia sibuk, tapi bila-bila masa dia boleh balik kepada ingatan Allah. Tetap ada. Tapi banyak jugalah kumpulan kita dalam 40-50% itu yang ingatan Allah tu dalam 60% lah. 60%. Ada kali lalai lah. 60%, 40, 60% ada. Ini mau banyak latih. Mau banyak sedar, mau sentiasa zikrullah, bila lupa zikrullah. Mau latih selalu. Tapi walaupun macam mana orang macam ini, dia boleh khusyuk sembahyang. Bila dia hendak, dia boleh khusyuk sembahyang. Bila dia hendak ingat Allah, boleh khusyuk. Dia tak ada problem. Tapi dia kadang-kadang sibuk, dia lupa. Dia boleh ingat, dia boleh balik semula. Tak ada masalah. Ini okey. Ini dalam 40 hingga 60% gitu. Dan ada lagi segrup kita yang minda selalu ada kacau. Kadang-kadang nak ingat susah. Nak khusyuk pun susah. Ini mau banyak latihan. Juga mau banyak ikut syarahan-syarahan lama. Mau banyak ibadah sunnah. Terutama bangun malam salat, siang hari puasa.
hari-hari kalau boleh. Melainkan 2 hari raya, 3 hari tasyrik. Mesti mau usaha. Kan? Jadi kumpulan pertama okey yang dipilih. Kumpulan kedua yang impak itu kuat, okey. Kumpulan ketiga okey jugalah. Pasal apa? Mereka boleh nak khusyuk boleh tapi terlampau sibuk. Ini orang mesti kurangkan sibuk dunia. Tapi dia nak khusyuk, okey, tak ada problem. Yang ketiga, yang keempat tu, mau banyak latihan yang selalu bising ataupun grumble. Ustaz nak ingat Allah susah lah Ustaz, nak ingat Allah susah. Ini mau banyak latihan, mau banyak ibadah sunnah banyak. Mesti mau, kalau maulah. Tapi kalau belum masanya tak apa. Bila sampai masanya akan digerakkan Allah pada jalan itu, baru dapat mantap dari segi dalam. Kan? Jadi ingat Allah tu sentiasa ada, teringat Allah di dalam. Sentiasa ingatan Allah tu sentiasa di dalam. Bukan di luar. Kan? Di luar ni kita menyaksikan keesaan dia. Di mana kamu memandang, di situ aku ada keesaan dia. Ingatan zikrullah di dalam. Itu Allah berfirman, dalam salat zikrullah, ingat. Di luar salat kita duduk, ingat. Dan juga dalam hidup keseharian, jual beli hidup keseharian, tidak lalai dari ingat kepada. Ingat. Bukan di luar, di sini. Jadi zikrullah tu di sini. Ini mesti mau bersih. Kalau kita sentiasa ingat Allah, di sinilah zikrullah. Di sinilah bila kita sudah mantap bercahaya. Bercahaya. Nur itu bercahaya. Di sini yang dikatakan, otak kuning. Otak kuning. Ini otak ni. Macam-macam lah. Ini mau bersih. Ini kita tak bersih, dia bintik-bintik hitam. Rasulullah berkata berbintik hitam. Jadi zikrullah tu di sini dalam sentiasa ingat. Syekh Abdul Qadir berkata, hanya satu saja yang bermestautin di dalam. Ada satu penghuni dalam rumah ini. Ingatan pada Allah SWT yang tidak serupa, tidak seumpama. Itu pasal kita suruh NST, ajak NST, naik serah dan tunggu. Supaya masalah tidak masuk di sini. Tidak deposit di sini. Tidak diletak di dalam sini masalah kita. Ada masalah naik. Ingat dia. Dan beritahu, ya Allah, ini masalahku, ya Allah. Bantulah. Dan tunggu. Itu yang dibuat oleh Nabi Yakub alaihissalam. Nabi Ayub alaihissalam. Rasulullah pun buat begitu. Bila mau menakluki Mekah, mereka nak serang. Lagi masih di luar Mekah bikin camp untuk Rasulullah untuk menunggu arahan perang. Rasulullah keluar belum ada arahan, masuk lagi tempat penginapan baginda. Tak lama keluar lagi belum ada arahan, kan? Dia naik tunggu. Penghabisan baginda keluar, kita tidak boleh serang tahun ini, kita semua pulang. Sahabat-sahabat jadi marah. Ya, kita sudah sampai di sini dalam ihram, kenapa kita mesti balik? Wah, tak mau. Maka Siti Aisyah datang, ya Rasulullah, kau tahlul, kau balik. Mereka mesti balik. Ya Rasulullah tahlul. Mereka pun terpaksa tahlul balik dari perang. Rasulullah pun naik, tanya, NST.
Bila kita NST, kita tidak bawa masalah itu macam mana besar pun. Macam kita dah pergi doktor, kita serah masalah penyakit kita. Sudah diberi obat nasihat, kita tidak bawa penyakit itu dalam minda kita. Tidak dipikir-pikirkan. Begitu kita serah. Itulah bohul tali yang kuat. Naklah kau bergantung kepada Allah bila-bila masa. Gantung. Lepaskan segala masalah. Jangan ada dalam sini. Seperti bayi. Bayi tidak ada meletakkan masalah sini. Bersih. Itu dia punya holistik, suci. Jadi lagi kita mau ingatan Allah bermustautin. Kita yang masih diganggu mestilah berlatih dan dibantu dengan ibadah sunat. Mereka yang boleh tapi selalu sibuk, kurangkan kesibukan. Tapi insyaAllah saya tahu satu hari nanti akan kamu tinggalkan yang lain balik kepada ini. Zikrullah. Jadi ini lilin kita yang menyala di waktu malam ini. Inilah nadi ahli sufi. Orang yang berzikrullah, tidak berhuruf, tidak berbunyi. Senyap. Itu yang bagus sekali. Holistik. Jadi sentiasa ada di dalam ingatan dia. Macam Ibu Elsie bila dapat cucu tu sentiasa ingat cucu. Bila cucu sakit sentiasa ingat cucu. Begitu Allah mau sentiasa. Ibu Elsie okey, tak ada problem, bila mau bisa. Cuma mau latih lah. Bila mau bisa, enggak ada masalah. Jadi zikrullah tu di sini. Sebab bila kita ingat Allah dan kita buka mata, kita ingat Allah, kita buka mata, kita lihat apa yang di depan. Jangan yang di depan tu mempengaruhi minda kita. Itu yang saya cakap, duduk pintu belakang, tengok pintu depan. Jangan turun main lumpur. Jangan turun main lumpur. Ni depan melumpur ni. Duduk saya ingat Allah. Tengok apa berlaku. Itulah Lauh Mahfuz berjalan. Jangan turun. Tapi bila kita duduk di atas dan kita alihkan mata hati kita tuju pada ingatan Allah dan terus dan daripada sejengkal kepada sehasta, sedepa kita tujukan. Ini menjadi base camp. Base camp. Ingat. Menunggu sambungan. Kau ingat aku ingat kau. Bila ada sambungan, maka kita lebih mampat, insyaAllah. Itu base camp. Nah. Tapi bila kita buka mata, kita lihat di mana kamu memandang, di situ aku ada. Dengan mata hati kita, kita lihat di sebalik semua ini adalah yang maha halus. Jadi Dr. C, boleh terima dulu, ada lagi apa jelas ni? Bagaimana ya Dr. C? Jelas? Ada lain pertanyaan? Enggak dengar mikrofonnya. WLC di mute. Jelas Ustaz, jelas Ustaz. Terima kasih. Terima kasih Ustaz. Ya. Sampai menangis. Ya, alhamdulillah. Terima kasih Ustaz atas penjelasannya. Sudah ada lagi angkat tangan? Ya, ada beberapa Ustaz.
Ada 2, ada 3 malah. Oke, dimulai dari Bang Idris Husin. Silakan Bang. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Ustaz dan sahabat-sahabat sekalian. Saya nak tanya tentang konsep zat Allah menjadikan makhluk seluruh alam dengan konsep yang Ustaz ceritakan tentang konsep yang maha halus. Yang digantikan konsep maha halus dalam saya lah. Yang tu yang saya tak berapa jelas. Which one is yang dulu tu dikekalkan ataupun yang baru ni? Yang baru ni saya tak berapa faham tentang konsep yang maha halus. Dapat faham tak soalan saya tu, Ustaz? Terima kasih, Ustaz. Assalamualaikum. Banyak kali orang dah tanya. Pertama mesti diingat Idris Saya Ustaz. Mesti kamu mesti ingat Allah tidak berzat. Itu dia berfirman, aku tidak serupa dan tidak boleh diumpamakan dengan ciptaan dia. Jadi ciptaan berzat, zat besi, zat kayu, zat vegetable, zat sayuran dan sebagainya. Allah tidak berzat. Kalau Allah dah berzat, dia sudah seumpama. Dia sudah serupa. Ya Allah tidak berzat. Jadi, bila dia firman kun, maka yang pertama-tama yang kita tengok keluar adalah satu wajah. Itu yang dikatakan. Semuanya binasa yang tinggal wajah. Wajah dia yang kekal, wajah. Itu wajahlah yang maha halus, yang halus. Jadi bila firman kun, sedikit diri dia, yang dulu saya kata stotet tot, itulah wajah yang maha halus. Itulah yang maha halus. Stotet tot tu yang maha halus. Dulu saya pakai stotet tot dan kita gantikan dengan yang maha halus. Jadi yang maha halus ini adalah wajah dia. Wajah dia. Dari wajah dia ni, maka terzahir zat. Zat ini adalah ciptaan yang pertama. Ciptaan yang wajibul wujud. Ciptaan yang menjadi unsur kepada lain ciptaan yang dipanggil mungkin wujud. Jadi bila firman kun, timbullah wajah dia. Itu dalam surah Nur dia berkata seperti lubang yang tidak tembus. Itu wajah dia. Satu lubang yang tidak tembus. Kalau kita tengok dalam laut, dalam perut laut tu ada seketul air batu. Air batu. Jadi itu macam satu lubang yang tidak tembus. Ataupun satu bubble lah, satu bubble. Dalam perut air itu ada satu bubble kecil, bubble. Bubble apa ya? Buih, satu buih kecil. Itu wajah dia. Lepas tu air itu bercahaya. Air itu zat dia. Itu ciptaan pertama. Yang dikata wajibul wujud. Yang dikata unsur kepada lain ciptaan yang dipanggil mungkin wujud. Jadi pada zat ini terzahir ciptaan, iaitu Lauh Mahfuz. Semua berkenaan ciptaan dalam Lauh Mahfuz. Jadi tidak ada ini seperti kita tengok nasi. Nasi datang daripada beras. Itu zat. Nasi itu ciptaan. Beras itu zat. Beras datang dari padi. Itu yang maha halus. Padi itu adalah sebahagian dari pokok padi. Jadi maha halus tadi adalah sebahagian daripada Allah yang saya kata stotet tot tu. Daripada yang maha halus tu baru datang yang lain. Itu pasal aku yang halus lagi meliputi. Aku yang halus.
lagi meliputi. Jadi bagaimana Allah yang halus? Yang maha halus tu. Maha halus. Yang meliputi semua zat dan semua ciptaan. Yang maha halus. Jadi ciptaan itu sifat. Yang maha halus tu, yang zat itu hakikat. Yang maha halus tu makrifat. Dan kita tidak boleh masuk lebih daripada itu melainkan kesesatan. Tak boleh. Malahan ulama juga, Rasulullah juga tidak suruh kita kaji tentang zat juga, kita akan sesat. Kaji tentang ciptaan. Jadi bezanya maha halus dengan zat. Zat akhir pun habis. Semuanya binasa, yang tinggal wajahku. Itu yang maha halus. Semua itu akan binasa. Itu kiamat kedua. Semua akan binasa. Yang tinggal wajahku. Itu ada firman dia. Semua akan binasa. Yang tinggal wajah. Wajah dia yang halus. Maha halus. Lain semua binasa, termasuk zat, termasuk ciptaan. Ya, jadi zat juga binasa. Itu pada permulaan Rasulullah bersabda, Allah saja ada dan tak ada apa pun bersama dia. Termasuk zat pun tak ada. Dia saja ada. Bila firman kun, sedikit diri dia tu berwajah, itu yang wajah halus. Halus. Sedikit dia, totik diri dia tu menjadi unsur ke semua ciptaan. Jadi dari situ terjadinya zat. Okey, boleh faham Cik Idris? Dah tak nampak dah gambar. Bang Idris, monitor. Ada soalan lagi? Oh, di mute. Bang Idris, bisa dinyalakan mic-nya? Itu you punya suara tak dengar. Suara. Unmute. Mic-nya, ya. Ada. Ya. Terima kasih Ustaz atas pencerahan tu lah. Boleh? Alhamdulillah. Okey. Alhamdulillah Ustaz. Terima kasih banyak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, baik. Terima kasih Ustaz dan Bang Idris. Bang Idris mungkin bisa disimak di penjelasan tentang maha halus ini ada di setiap seminar Zoom. Di awal-awal ada sesi untuk Ma'rifatullah dan misalnya di sana bakal ada penjelasan yang lebih detail mengenai yang maha halus. Baik, terima kasih Bayu. Terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Baik, berikutnya Bang Wawan Mega. Persilakan Bang. Bang Wawan Mega, monitor. Mic-nya bisa dinyalakan, di-unmute. Ya, it's unmute. Ya, silakan Bang, buka mic-nya Bang. Halo. Ya. Ya, Bang. Dari mana Bang? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dari NTB, Nusa Tenggara Barat, tepatnya di Kota Sumbawa, Sumbawa Besar. Oke, silakan Bang. Saya sudah lama juga mengikuti ini semua pencerahan Ustadz kita tercinta. Yang saya mau tanyakan ini bahwa karena kita sudah menyadari bahwa kita ini tidak wujud, jadi semua ini kita atas dasar karena pergerakan lakukan kita ini karena zat. Jadi bagaimana hukumnya manakala kita lupa dalam mengingat Allah? Pada saat kita ingat atau lupa, di saat kita lupa atau di saat kita ingat, bisakah dikatakan itu karena perlakuan daripada zat itu sendiri yang memang sudah tertulis di Lauhul Mahfuz? Seperti itu Pak Ustadz. Dikala kita lupa atau ingat, bisakah itu dikatakan kita mengingat? Karena itu di luar kemampuan kita, karena kita sudah tidak wujud. Kita menyadari kalau kita ini tidak wujud gitu. Ya. Bisa
Kayaknya Ustaz? seperti itu, Pak Ustaz. Ya, terima kasih Bang Wan. Ya, sama-sama Bang Wahyu. Tidak masalah kamu masuk rumah keluar balik, masuk rumah keluar balik. Kalau kamu tidak wujud, kenapa bertanya ya? Oh, iya. Iya ya Pak Ustaz. Iya. Itu pasal hidup macam biasa, diam, jalan kerja. Oh iya ya. Ya. Iya Pak Ustaz. Terima kasih banyak Pak Ustaz. Terima kasih. Iya, alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke, ada lagi yang raise hand? Kalau tidak ada, saya coba masuk ke kolom chat. Ada beberapa yang sudah masuk. Yang pertama dari Muhammad. Ya, siapa ini Muhammad? Ya, Assalamualaikum Ustadz. Saya nak bertanya, kebangkitan Islam itu berlaku bagaimana dan apa pandangan Ustadz tentang isu berlakunya Palestina? Ini lebih pada soalan syariah. Bagi ahli sufi, kita semua dalam bioskop. Kalau kamu dalam bioskop, kenapa mesti pergi dekat itu skrin putih itu mengganggu perjalanan filem ya? Kita sudah faham. Kita dalam bioskop, lihat saja Loh Mahfuz berjalan dan tengok apa peka apa akan seterusnya susunan Loh Mahfuz atau ilahi. Tengok saja peka. Ini semua setiap perkara berlaku masanya sudah ditetapkan. Kan? Bagi kita ahli sufi, kita tengok begitu teruk Palestin dan sebagainya. Kita tahu akan datang sampai masanya. Akan datang perubahan. Perubahan dengan mendadak. Kita tengok bila Trump jadi presiden, perubahan mendadak membantu Israel. Sekarang Trump tak sampai 2 penggal. Lain presiden 2 penggal, dia 1 penggal out. Keluar. Sekarang tidak ada keistimewaan yang Israel boleh dapat dari Presiden Amerika. Kalau Presiden itu masih Trump, memang banyak sekarang sukar. Ya, sudah ada perubahan. Sebagai ahli sufi, kita lihat Loh Mahfuz berjalan. Dan dalam firman Allah, kamu akan hidup mengikut kitab ini sehingga hari kebangkitan. Bila firman kun, sudah siap plan induk dia. Dari segi sains 12 bilion tahun, atau dalam Al-Quran 6 masa sudah siap. Sekarang 4,6 bilion tahun. Lagi 5,4 bilion tahun kiamat pertama. Di mana penarikan matahari atau graviti dia tak kuat, maka berlagalah dan sebagainya. Di antara planet-planet, bintang-bintang, kiamat pertama. Lepas tu dah masuk semua syurga mah, akhirnya datang kiamat kedua. Bila habislah langit dan bumi syurga itu, habislah. Itu suratul Hud. Itu kiamat kedua dalam fasa ke-6. Fasa ke-6, akhir fasa ke-6. Kiamat pertama, fasa ke-5. 10 bilion tahun. Fasa ke-5. Jadi kita dah tahu. Dan kita sebagai ahli sufi, kita perhati saja. Itu pasal Rasulullah bila dia sedih, ramai umat dia belum beriman. Allah berfirman, ya Muhammad,
Kalau aku mau satu dunia itu beriman, aku bisa buat begitu. Dan Allah menegur, jangan kamu jadi orang yang jahil. Jangan. Kita ahli sufi, kita tahu kita tak boleh tahan plan induk Allah. Kita tidak ada sedikit campur tangan pun dalam plan induk dia berjalan. Tidak ada sedikit campur tangan kamu dalam urusan. Dan ketetapan dia mantap dan berjalan. Salah kita ni, kalau kamu sedar, kita dah dijalankan dah berapa kali dah. Daripada bayi kepada kanak-kanak, kepada teenagers ke, lepas tu kepada dewasa, kepada dewasa-dewasa. Tak boleh cakap TUA gaduh ya. Dewasa-dewasa. Berbanyak kita sudah dijalankan. Sedarkan. Tengok rambut saya. Dah jadi putih dah. Kan? Tidak lagi ikal mayang seperti P. Ramlee. Tak ada lagi. Putih. Kan? Lihat saja. Kita tak boleh ubah kita punya rambut jadi hitam automatically. Kita pakai apa pun dia akan kembali semula. Kita tak boleh magic diri kita, melainkan Allah beri kita magic diri kita jadi muda, tak boleh. Jadi kita lihat je di cermin muka, oh inilah aku umur 70. Kan tengok gambar kita 16 tahun, ya Rabbi, bukan main handsome. Perjalanan masa. Jadi sebagai ahli sufi, kita lihat, duduk pintu belakang, tengok pintu depan, lihat Lauh Mahfuz berjalan. Jangan turun, lumpur banyak. Jangan. Kan. Jadi itu saya punya jawapan lah. Kita perhati saja. Kita ahli sufi, perhati. Kalau ahli syariah, dia nak mendalami begini. Itu dia punya urusan lah, kan. Kita tahu semua berjalan dengan kehendak Allah. Seperti sahabat saya selalu berkata, sahabat Malaysia saya selalu berkata, satu kehendak hanya ada satu kehendak, iaitu Allah berkehendak. Tak ada lain. Jadi kita hanya perhati itu seperti Pak Pandey berkata, ada mata tengok, ada telinga dengar, ada mulut diam. Tepuklah tangan buat tak tahu. Itu dia. Dan biar si luncai terjun dengan labu-labunya, biarkan. Dalam kita semua dalam bioskop. Panggung bioskop Indonesia, Malaysia, Singapura, panggung wayang, sinema. Kita hanyalah yang melihat, pemerhati. Kita tak boleh pergi ke sutra putih itu masuk campur tangan. Tak boleh. Kita hanya perlihat. Itu saya punya jawapan. Sebagai ahli sufi. Ya, okay. Ya, terima kasih Ustaz atas pencerahannya. Yang berikutnya masih dari kolom chat. Ini serupa sepertinya Ustaz. Jadi dari Abang Syahid Malaysia. Assalamualaikum Ustaz. Mohon Ustaz ulas sedikit berkaitan bencana COVID-19 yang semakin kuat melanda di setiap negara di seluruh dunia. Jadi apakah message yang ingin Allah sampaikan pada kita? Apakah peran kita sebagai umatnya Ustaz? Ini ada satu syarahan saya, tazkirah saya khusus jawab tentang ini. Dulu saya dah ingat setahun lebih bila baru-baru timbul perkara ini, saya sudah beri jawapannya
Dan saya ingat sahabat saya Taufiq Abdul Rahman berkata, Ustaz, balak ini akan berhenti ke tidak? Macam gitulah. Dia akan berhenti, tapi dia seperti balak Fir'aun. Akan datang sampai Fir'aun pun habis. Di sini kita memang salah. Dunia membenci Allah Subhanahu Wa Taala. Ini yang sedih. Tuhan yang kita cinta, satu dunia benci. Satu dunia, atau kata hampir satu dunia benci. Dua kumpulan. Yang kumpulan pertama memang benci Allah terus. Ini dipanggil Islamofobia. Takut kepada Islam. Dan memandang Islam itu adalah agama yang zalim. Dan Tuhan Islam itu adalah Tuhan yang maha zalim. Timbul perasaan Islamofobia, takut kepada Islam, hampir keseluruhan negara barat. Turun kepada negara China, turun kepada India, turun kepada negara Myanmar. Ini Islamofobia, benci kepada Islam. Sehingga ada mau mengisytiharkan bulan April, kalau saya tidak salah, 4 April kalau tidak salah, hari untuk menganiaya orang Islam. Bunuh ataupun cederakan orang Islam. Di antara surat layang. Benci pada Islam. Dan bencinya meluap-luap bila melihat Islam yang radikal, Islam yang teroris, fundamentalis, bersikap zalim, bom, tembak-menembak, membunuh dan sebagainya. Kezaliman, ekstremis Islam. Tapi ini hanya sedikit. Tak sampai 1% daripada umat Islam. Tapi perbuatan mereka menjadi orang barat, masyarakat barat benci pada Islam. Timbul Islamofobia. Ini satu kumpulan yang bencikan Allah. Kumpulan kedua adalah kita. Kita maksud mereka yang berdiam diri melihat kezaliman ekstremis Islam dan tidak berkata satu apapun melarang atau menegur, malahan di dalam hati rasa gembira mereka buat ni kepada orang kafir, orang-orang barat. Dan ada yang menyokong. Jadi orang barat pun tengok kita subahat dalam diam. Ada ulama seluruh dunia bangun dan menyatakan dengan keras kepada ekstremis Islam, kamu tidak boleh berbuat begitu. Kalau mereka benci Allah, kalau mereka menghina Allah, mengata buruk Allah, biar Allah hukum mereka. Seperti macam mana Israel buat Palestin, kita tengok. Nanti Allah akan balas. Kan? Jadi kita yang diam diri ni membuat masyarakat barat menyatakan orang Islam pun bersekongkol kerana ulama mereka sejumhur diam, tidak satu suara
memarahi, menyata dengan keras, jangan kamu buat begitu. Kalau Allah mau mengambil tindakan, Allah bila masa boleh. Seperti Rasulullah SAW, Allah berfirman, kalau aku mau semua dunia itu beriman, aku boleh buat begitu. Jangan kamu menggunakan kekerasan. Tidak ada dari ulama kita yang menegakkan agama kita. Jadi Allah dibenci seluruh dunia. Kerana ulama kita pun diam diri, tak bercakap apa-apa. Malahan ada yang menyokong. Itu yang Allah berfirman dalam Al-Quran. Kalau kamu tidak mau mencintai aku boleh menggantikan kamu dengan umat yang mencintai aku dan aku mencintai mereka. Tidak ada masalah bagi Allah. Jadi dia kasih satu ujian. Dia hantar satu balak ringannya. Lebih kecil daripada nyamuk dia hantar. Kecil. Dia kecil daripada nyamuk. Kalau ababil tu kan, lain lah, dia hantar lain. Ini dia hantar. Apa, raja tu lah, apa, nyamuk masuk kotak dia ini dah. Dia kasih lebih kecil lagi. Supaya umat Islam sedar. Umat Islam bangun. Betulkan konsep ini. Allah tidak zalim. Allah tidak menganiaya hamba-Nya walau sedikit pun. Allah Maha Pengasih, Maha Penyayang. Allah Maha Lembut kepada hamba-hamba-Nya. Kenapa tak ada? Jadi ini yang kita perlu. Tapi alhamdulillah memang saya sudah lama jalankan ni. Dan memperbetulkan konsep-konsep yang salah terhadap Tuhan kita yang kita cintai. Dan selepas takdir, kita akan masuk dalam ketuhanan. Ini semua akan kita mendalami. Jadi untuk mengatasi ni, dunia Islam mesti bersatu. Sekarang dah timbul balik lagi kekerasan, kezaliman di dunia barat oleh ekstremis Islam. Kita mesti bersatu untuk menyatakan Islam tidak terima ini semua. Malahan dalam firman Allah, Allah tidak kasih jalan untuk kita menyerang mereka bila mereka berdamai dengan kita. Tidak boleh. Nak kita bermuzakarah dengan mereka. Berdebat. Bukan dengan senjata tu zaman-zaman apa tu zaman-zaman dahulu. Jahiliyah time. Sekarang dah lepas, sekarang banyak dah terpelajar. Jadi umat Islam mesti bangkit, bangun dan menonjolkan Islam ni adalah agama yang aman, peace, salam, peace, aman. Dan Islam mesti condemn, nyatakan dengan keras, kita tidak boleh terima apa juga kekerasan kepada sesiapa juga, walaupun kepada haiwan. Kalau kita menggunakan kezaliman, tidak boleh diterima. Lagi kita tidak sedar ini, kalau hilang pun COVID-19 akan sama balik manusia membenci Islam dan Tuhan Islam. Dan ulama masih mendiamkan diri satu dunia. Allah makin dibenci, maka COVID-19 makin menjadi daripada satu strain, mana ada satu lagi satu Varian. ha? Varian.
Lagi satu varian kepada satu varian yang lain. Bertukar, makin keras. Ini yang Taufik Abdul Rahman ada tanya, Ustaz, boleh hilang tak ini? Selagi kita tidak sedar ni, susah. Seperti zaman Fir'aun, balak katak lah, balak darah lah, balak itu betul macam-macam balak. Jadi manusia, bukan saja itu, kita tengok tanda-tanda Allah tidak suka. Haji berhenti, umrah berhenti, masjid tak boleh pergi. Betul, orang kita pun Allah tidak tahu mau terima kita beribadah. Masjid ditutup, Masjidil Haram ditutup, Masjidil Nabawi ditutup. Bila pada masa-masa permulaan. Sekarang hanya beberapa yang dibenarkan. Tempat rumah Allah, rumah ibadah pun Allah tak nak terima. Jangan kamu datang. Kalau datang pun salat berenggang-renggang. Dan bukan saja itu, dulu kita salat, kamu mau pergi salat di mana? Di masjid. InsyaAllah saya akan pergi. Sekarang kamu pergi masjid, kita tidak cakap insyaAllah, kita cakap, kalau diizinkan kerajaan. Dulu kalau diizinkan Allah, sekarang kalau diizinkan kerajaan, satu balik. Begitu Allah memurka. Satu dunia menerima akibat. Kan? Kalau COVID-19 ni tak ada, masih Allah dibenci satu dunia, akan datang varian lain. Lagi hebat. Sehingga manusia sedar kesilapan mereka. Dan terutama umat Islam. Dan ulama-ulama bangun mempertahankan Islam dan membasmi terorisme, radikalisme dan sebagainya. Jadi itu dari setahun lebih, 2 tahun lebih saya dah jawab ini. Ya. Kalau kamu cari ada, itu jawapan saya. Ya, terima kasih Ustaz. Ya, untuk sahabat yang ingin mencari lagi ada di Kuliah Ali Sufi yang kedua Ustaz. Itu khusus untuk COVID-19, statement Ustaz ada di sana. Baik. Untuk linknya juga sudah di-share oleh Bang Yasin, ada di kolom chat, mungkin bisa diklik. Nah, itu akan langsung bertaut ke Kuliah Ali Sufi 2. Baik, berikutnya ini tentang ibadah haji Ustaz dari Puan Zuraiha. Assalamualaikum Ustaz. Mohon Ustaz jelaskan apakah tujuan sebenarnya ibadah haji dari sudut ma'rifat Ustaz? Oke Ustaz. Saya pergi haji satu kali saja. Tahun 1990. Sekali saya. Umrah main banyak kali. Pertama kali, ini adalah rukun Islam yang kelima. Kalau kita berkemampuan, sama ada fizikal ataupun dari segi financial, kewangan, kita berkemampuan, kita kenalah pergi menunaikan hajj. Maka saya pergi. Bila saya pergi tu, saya dah dapat ilmu ni tahun 78. Saya pergi hajj tahun 1990. 12 tahun lepas itu. Berarti saya sudah dalam kesufian. Memang sudah ada dalam dunia kesufian. Saya pergi kerana inilah rukun Islam yang kelima. Menunaikan. Tapi Allah ada lain plan. Kita tak tahu apa dia plan. Bila saya pergi di situ, hajj,
pada saya punya hajj itulah saya dah dibawa berjumpa Rasulullah. Roh saya dijemput berjumpa baginda dan disusunkan ilmu ini dan disuruh mengajar. Padahal saya dah tahu ni ilmu tapi saya tak tahu macam mana nak mengajar, tak tahu susunan dia. Kita tahu A, B, Z, A, B, C, D, E, F, G sampai Z. Kita kalau tahu itu kita dah boleh mengajar. Saya bercampur-campur Z, Q, P, 2, E, macam-macam. Tapi tahu, kalau you tanya pasal sesuatu saya boleh terangkan. Susunan tak ada. Saya tak boleh mengajar. Bila dah pergi hajj jumpa baginda, disusunkan baru saya nampak. Terus pulangnya dah boleh mengajar ilmu ini. Jadi sebagai ahli sufi, saya pergi hajj itu sekali saja. Apa dia punya ini? Kerana diberi saya, kerana untuk diberi saya tugasan untuk menjalankan kerja saya ataupun dakwah Allah Subhanahu Wa Taala. Bagi saya lah. Tapi kalau apa makna hajj sebenarnya, ini lebih kepada pertanyaan pada syariat. Bagi kita ahli sufi, ini adalah satu ibadah yang wajib. Kalau ada kemampuan, bagi saya wajiblah. Kalau tak kemampuan, tak kisahlah. Kalau kita ada kemampuan, kita pergi kasino habis duit haji. Itu ada big problem. Jadi, rukun Islam tu 5, ini yang ke-5 lah. Jadi bagi saya tidak ada apa-apa kerana inilah rukun iman ke-5 saya pergi. Tidak tahu yang saya akan jumpa Rasulullah SAW. Tidak tahu yang ilmunya akan disusun. Tidak tahu yang saya mesti mengajar. Ini yang berat. Jadi itulah bagi saya hajj itu, kerana saya dijemput pada 1990 kerana sambil menunaikan rukun Islam yang ke-5 juga untuk mendapat tugasan. Bagi saya lah. Saya tak tahu lain-lain orang. Bagi saya ahli sufi, kalau tak ada ini, kamu pergi kerana selain dari rukun Islam yang ke-5 adalah satu ibadah yang suci, bersih, lagi tinggi. Pasal apa? Dengan hajj itu dapat membersihkan jiwa kita sebersih-bersihnya kalau kita ahli sufi di sana. InsyaAllah. Itu saya ingin jawab. Terima kasih Ustaz. Ya, kepada sahabat semuanya yang ada di grup, dipersilakan jika masih ada soalan atau pertanyaan, silakan raise hand. Nanti kita bukakan untuk bisa langsung bertanya. Ya, sambil menunggu yang ada di room, kita sambung dengan pertanyaan yang ada di kolom chat dari Bang Dedi Firmansyah. Assalamualaikum Ustaz. Ada beberapa pertanyaan yang nak saya tanyakan ke Ustaz berkenaan dengan ciptaan. Yang pertama, apakah zatnya yang sedikit itu adalah ciptaan? Kemudian yang kedua, apakah sifat asma dan af'al Allah itu termasuk berada dalam Lauh Mahfuz? Demikian Ustaz, dua pertanyaan. Tadi zat adalah ciptaan, saya dah terangkan. Dia adalah ciptaan yang wajibul wujud lah, saya dah terangkan. Asma Allah SWT itu, itulah asma yang maha halus. Mesti mau ingat, Lauh Mahfuz dalam zat dan zat dalam maha halus. Maknanya Lauh Mahfuz adalah penzahiran zat dan zat adalah penzahiran yang maha halus. Maha halus berupa zat dan zat berupa ciptaan.
Jadi yang kita tahu asma itu yang kita katakan itu semua adalah asma daripada adalah asma yang menceritakan tentang yang maha halus. Jadi maha halus itu bukan dalam lauh mahfuz. Lauh mahfuz dalam zat dalam maha halus. Nah, dalam maha halus. Jadi kalau tengok saya punya syarahan tentang takdir 5, ada raja dia. Di sebalik lauh mahfuz tu zat, di sebalik zat maha halus meliputi. Dan jadi bukan maha halus di dalam lauh mahfuz, bukan. Lauh mahfuz dalam zat dan lauh mahfuz dalam maha halus penzahiran. Jadi yang bila kita kenal tu 99 nama-nama Allah SWT itu lebih kepada yang maha halus. Allah yang sebenarnya kita tidak kenal, tidak boleh dirupakan, tidak boleh diumpamakan. Kalau kamu senang, kamu buka tazkirah saya tentang indoktrinasi, di mana Allah mau kita faham apa yang dia mau kita faham. Allah mau kita faham apa yang dia mau kita faham. Sebenarnya kita tak faham apa-apa pun. Kan? Itu kebesaran dia. Macam mana yang tak kenal boleh nak kenal yang kenal. Macam mana yang tak ada nak kenal yang ada. Tak boleh. Kan? Jadi ibarat boneka ataupun wayang kulit. Yang bercakap tu bukan wayang kulit. Di sebalik tu yang bermainkan wayang kulit, apa dia panggil tu? Pak apa? Yang Dalang. Jadi Asmaul Husna tu hanya wayang kulit. Awak yang nampak hanya wayang kulit. Awak tidak akan nampak Pak Dalang. Tak ada orang kenal Pak Dalang. Begitu Allah Subhanahu Wa Taala. Kita tidak boleh kenal, tidak serupa, tidak seumpama. Kita hanya tahu apa yang dia mau kita tahu. Tapi adakah itu benar pun kita tak tahu. Kenapa kita tahu? Pasal kita tak ada. Kalau tak ada macam mana nak tahu? Ya? InsyaAllah lah nanti bila kita masuk tentang ketuhanan lebih mendalam, kita akan mencari kepandaian kita. Pasal ia sangat membutuhkan fikiran yang boleh analyze, boleh mencabik atau memikir mendalam berkenaan ketuhanan, insyaAllah. Okey, itu jawapan saya, insyaAllah. Ya, terima kasih Ustaz. Ya, sudah ada yang raise hand, tapi mohon izin sebentar untuk membacakan yang ada kolom chat, karena ini masih berkaitan dengan penjelasan Ustaz sebelumnya. Dari Bang Mahmad, Assalamualaikum Ustaz, mau tanya tentang masalah Palestina dan COVID tadi. Di satu sisi tentang masalah Palestina, Ustaz disarankan untuk diam saja, sesuai dengan jalannya Allah Mahfud. Tetapi di satu sisi tentang COVID-19, Ustaz sarankan kita untuk bersikap tidak diam dengan Islam radikal. Mohon pencerahan Ustaz. Okey, Lauh Mahfuz tu kita dah faham lah. Tentang COVID-19 ini, saya sebagai pemerhati, kan, bila saya sarankan ini, kita sebagai ahli sufi, kita menunggu ini akan berlaku. Berarti Lauh Mahfuz akan berjalan dan bahagian ini akan datang. Di Palestin akan datang di mana jawapan kepada masalah Palestin akan selesai.
Jadi kita tunggu dan perhati. Sama juga ini. Di Palestin saya tidak nampak apa yang akan turun, yang akan mengatasi ini. Tapi untuk COVID-19 saya nampak. Jadi saya ceritakan, yang ulama akan bangun dan sekeras-kerasnya menyatakan kekerasan itu dalam Islam tidak boleh diterima langsung sama ada kepada yang Islam atau bukan Islam. Terorisme, radikal tidak akan diterima. Nah, ini akan turun. Ini yang saya nampak sebagai ahli sufi akan turun di hari muka. Jadi kita tunggulah, relax tunggu, kan? Akan terjadinya ini, kan? Ini dari keluarnya ulama-ulama bangun, bijak pandai Islam bangun bersatu. Pasal kita tengok OIC pun tak kuat, dia cuma OIC, kita kuat. Akan timbul ni, dan sudah ada suara-suara supaya ditimbulkan ini. Ditimbulkan oleh Turki, ada 2-3 negeri lagi, Malaysia, Pakistan, ada lagi beberapa negeri untuk menjadi satu suara Islam yang kuat. Satu suara Islam yang kuat untuk mempertahankan hak asasi dunia Islam. Jadi kita tengok, ini akan turun. Jadi saya alhamdulillah nampak ini. Bukan saya suruh bergerak, saya menceritakan yang saya nampak. Jadi kalau awak cakap saya suruh turun, tidaklah. Saya dari sufi dalam bioskop, tengok wayang gambar. Duduk pintu belakang, tak turun pintu depan. Kerana kita pegang pada Allah, kamu tak ada sedikit campur tangan dalam urusan. Ya Muhammad, kalau aku mau jadikan seluruh dunia itu beriman, aku boleh buat begitu. Jangan kamu jadi orang yang jahil. Jadi semua yang berlaku ni, seperti dalam Al-Quran, berlaku mengikut kitab yang sudah tertulis sampai ke hari kebangkitan. Jadi itu pandangan saya, ini COVID-19 akan timbul ulama sejumhur membela Islam adalah agama yang lembut, Allah yang maha pengasih, maha penyayang. Dengan ini dapat merubahkan pandangan orang-orang barat yang belum beriman. Dan insya-Allah ramai akan memeluk agama Islam bila lebih faham. Jadi lebih saya menceritakan keadaan yang akan terjadi di hari muka yang saya lihat. Itu saya menjawab. Ya, terima kasih Ustaz. Semoga sahabat yang bertanya tadi dapat mengerti dan paham yang maksud disampaikan oleh Ustaz. Baik, berikutnya kembali ke room. Ada Abang Daeng Nur. Dipersilakan Abang. Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum. Saya ingin penjelasan Ustaz mengenai firman Allah surah Sa'ad ayat 72. Allah mengatakan, maka apabila telah kusempurnakan kejadiannya dan kutiupkan kepadanya rohku. Maknanya rohku tu roh Allah lah. Kepada itu you punya interpretasi dan interpretasi orang-orang syariah. Kutiup roh ciptaanku, bukan rohku. Ada lain-lain tafsiran roh ciptaanku. Kalau kita cakap rohku, kita boleh cakap Allah tu cahaya langit dan bumi. Allah tu cahaya. Allah fi samawati wal ard. Allah nur fi samawati wal ard. Allah nur, cahaya dan langit dan bumi. Adakah Allah tu cahaya? Ataupun kita tengok anak Adam mencederakan aku dengan mencaci masa.
Masa itulah aku. Adakah Allah tu masa? Jadi kita nampak jam aja kita mesti sembah. Allah tu masa. Allah tu cahaya. Begitulah aku meniupkan rohku. Tak semestinya. Aku ulung langit ni dengan tanganku. Ada Allah bertangan. Jadi mau jaga. Allah tidak boleh diumpamakan dengan kita. Tidak boleh diumpamakan dengan ciptaan. Kalau kita kata dia berroh, berarti dia dah dengan ciptaan. Dia dah berroh. Tak. Aku tiupkan rohku mana roh ciptaan. Jangan mencaci masa. Masa itu aku. Mana tu masa pun ciptaan dia. Akulah nur langit dan bumi. Bukan dia tu nur. Nur ciptaan. Dialah nur yang menerangi langit dan bumi. Jadi selalu mereka nak mempertahankan tentang ini, apa tu, roh ni, sama ada roh Muhammad. Aku meniupkan rohku, itu nur Muhammad, roh Muhammad. Tak ada dalam dalil. Rasulullah pun tidak cakap ruhku. Jadi unsur semua ciptaan, tidak. Dia kan zat. Kaulah zat yang mendahulukan. Dan kaulah zat yang mengakhirkan. Dia tidak cakap roh. Jadi rohku tu mana roh ciptaanku. Kan? Ada banyaklah kita tengok aku duduk di atas arasku. Allah beraras ke? Aras tu lebih besar daripada Allah, boleh menampung Allah. Jadi mau jaga. Aku meniup roh ciptaan. Mana ciptaanku? Rohku mana? Roh ciptaanku. Jadi itu saya punya jawapan. Terima kasih Ustaz. Ya. Okey. Cukup ya Abang. Iya. Masih ada pertanyaan dari kolom chat. Dari Bang Ahmad Jamil. Assalamualaikum Ustaz. Bagaimana kita tidak tahu seorang sufi itu berada dalam kumpulan mana tahapan zikrullahnya? Adakah tanda-tanda yang kita boleh kesan Ustaz? Saya alhamdulillah boleh kesan. Saya tak tahu kalian lah. Pasal saya tahu tengok jamaah-jamaah kita. Saya boleh kesan atau scan. Ini mantap. Ini mantap. Dia ini mantap. Ini makin lama tengok memang dia mantap. Ada yang seperti angin bertiup. Tapi selagi dia dengan kita, alhamdulillah lah kan. Saya insya-Allah boleh. Tapi kalau kalian, tapi ada juga jamaah-jamaah yang sudah lama dengan saya pun bisa nampak apa yang saya nampak. Pun ada. Jadi boleh, kalau kita sudah lama dalam ini, kita sudah apa tu experience, sudah ada pengalaman dan sudah sampai satu posisi. Jadi kita boleh nampak orang yang dalam perjalanan sama kita, sama perjalanan, di mana kedudukan dia. InsyaAllah boleh. Jadi kita yang sudah sampai satu posisi, insyaAllah boleh mengetahui posisi yang lain yang sedang berjalan, mengikut arus kita. InsyaAllah. Itu jawapan saya. Ya, terima kasih Ustaz. Ya, silakan sahabat semuanya yang masih ada soalan atau pertanyaan, bisa di kolom chat, bisa raise hand. Ada yang masih akan bertanya? Silakan angkat tangan, raise hand, atau melalui chat. Ada? Kalau tidak ada, ada? Kalau tidak ada, nanti saya yang bertanya nih Ustaz. Ya gini Ustaz,
Ini mungkin pengalaman aja Ustaz. Beberapa kali saya ketika berdiam dan zikrullah Ustaz, setelah pengalaman di siang hari, pagi sampai petang atau malam gitu, ada beberapa peristiwa yang kadang masuk ke minda. Dan pada saat malam itu saya berdiam dan ingat Allah, seperti ada yang bercerita atau memberi pencerahan-pencerahan tentang apa yang terjadi tadi siang gitu. Dan itu saya diamkan, saya dengarkan, terus seperti memberi penjelasan-penjelasan tentang apa yang terjadi tadi siang gitu. Dan kemudian ini berlanjut Ustaz. Kemudian seakan-akan ini bersambung dengan di grup yang Ustaz sampaikan, ada pertanyaan Ustaz. Jadi Ustaz itu menyampaikan apa dan ternyata sambung dengan apa yang ada dalam minda saya Ustaz. Itu bagaimana Ustaz? Selalu kalau datang dari luar tu kita kena berwaspada. Ilham ni selalu daripada dalam. Yang daripada luar ni adalah bisikan. Dan kalau saya punya pandangan 99% syaitan. Tapi ada juga sahabat kata, ya Rasulullah, syaitan sudah mengajar aku ayat-ayat ini boleh dibaca akan membakar syaitan-syaitan yang mengganggu. Masa Rasulullah kata benar. Pun ada kan. Cuma bila datang daripada luar tu mau berjagalah, berawas. Jangan dia melanggar syariat Islam atau menyuruh kita membuat sesuatu yang melanggar syariat Islam. Tapi saya selalu bila datang dari luar saya tutup pendengaran saya. Saya tak mau segeleng kepala. Tak mau diganggu. Ya. Jadi saya nasihatkan pada Bayu, bila ini berlaku bilang jangan ganggu saya. Pasal apa? Dengan ini kita punya konsentrasi zikrullah terganggu. Tak secara langsung terganggu. Setelah kita mendengar. Jadi jangan ganggu aku. Kita tak nak dengar ini semua. Kita hanya mau bersama Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi lebih baik begitu Bayu. Kalau datang ni semua bilang enggak mau. Aku hanya mau bersendirian dengan Allah. Seperti Syekh Abdul Qadir Jalani berkata, tinggal ke semua di luar dan masuklah kamu ke bilik khalwat kamu bersendirian. Bilik khalwat mana? Bilik bersama Allah ataupun pintu belakang bersendirian. Tak nak diganggu bisik-bisikan ni semua tak. Itu akan mengganggu kita menzikrullah. Itu saya punya nasihat kepada Bayu lah. Ya, terima kasih Ustaz. Ya. Oke. Ya, ada sahabat yang akan bertanya, dipersilakan. Ada? Kita masih punya waktu panjang sampai pukul 10, 30 menit ke depan. Ada? Di kolom chat sepertinya sudah semua dibacakan. Atau ada sahabat yang punya pengalaman-pengalaman lain selama Ramadan, mungkin ada apa, mendapat apa gitu. Silakan. Ada? Tak ada sepertinya Ustaz. Ada? Ayo kita tunggu sebentar lagi. Ada raise hand. Ada dua, alhamdulillah. Raise hand. Oke, yang pertama dari Bang Muhammad Husaini. Silakan Ustaz. Ya, Bang Muhammad ya. Silakan. Suara. Assalamualaikum Pak Ustaz. Wassalam. Salam Bang. Ini mengenai al-latif atau maha halus Pak Ustaz. Itu kalau dalam bahasa Indonesia saya pernah lihat artinya itu maha halus, dia menjadi maha lembut gitu Pak Ustaz. Sementara kalau yang saya tangkap dari penjelasan Pak Ustaz, maha halus itu lebih kepada ukuran, berarti yang sangat halus atau sangat kecil gitu. Apakah boleh kita mengartikan atau memahaminya halus di situ, halus dalam artian ukuran yang sangat kecil, atau lebih kepada
maha halus yang sifatnya maha lembut. Karena kalau bahasa Arabnya saya belum paham karena al-latif lebih dimaknai kepada kemaha lembutan. Gitu. Mohon penjelasannya Pak Ustadz. Ini tengok dari tafsiran. Kalau kamu ambil tafsiran dari syariah, latif itu atau subtle ataupun lembut itu halus itu lebih kepada perasaan. Tapi dari segi ahli sufi itu sangat jelas. Zahir, batin, maha halus, maha meliputi. Halus lagi meliputi. Ini lebih kepada tafsiran ahli sufi. Jadi kalau kamu ikut tafsiran syariah, okey, boleh terima latif itu satu perasaan yang lembut dan sebagainya. Latif, Tapi latif juga boleh menjadi satu yang sangat kecil, yang sangat halus yang sangat dalam bahasa orang putih infinite, mana subtle, infinite, mana yang sangat halus. Dan kita boleh diperkuatkan dengan sains. Bagaimana Allah meliputi atom. Atom kecil. Jadi kita perlu sesuatu yang lebih kecil, lebih halus untuk meliputi yang atom atau menjadi atom. Jadi kumpulan atom menjadi kita. Jadi yang maha halus tu, meliputi atom. Jadi yang halus tu meliputi. Jadi bagaimana Allah meliputi? Jadi ulama mengatakan, meliputi, dia meliputi dengan ilmu dia. Okey, tak ada problem bagi saya, boleh terima. Kan? Tapi dia, aku meliputi orang kafir. Aku meliputi semua. Dia bukan cakap pasal ilmu dia saja. Apa yang meliputi? Kan? Lagi, adakah ilmu itu berpisah dengan zat? Kalau ilmu itu meliputi, ilmu itu meliputi, ilmu itu yang meliputi berpisah dengan zat? Tidak. Masih dengan zat. Apa yang meliputi zat itu? Yang maha halus. Apa yang meliputi ciptaan zat? Zat itu lebih halus dari ciptaan. Karena ciptaan ini adalah atom-atom. Jadi zat itu yang meliputi atom-atom ini dan semua terzahir dari yang maha halus. Kan? Jadi bagi kita maha halus tu dari segi pandangan sains jelas. Di sebalik atom, zat. Di sebalik zat yang maha halus. Jadi itu yang dia meliputi. Dari segi sains jelas. Bukan perasaan yang meliputi, dan adalah yang maha halus, yang meliputi zat dan meliputi atom, bukan ilmu ataupun bukan kasih sayang. Jadi dari sudut ahli sufi, halus tu kepada lebih pada ukuran. Tapi kalau you nak pakai latif dalam bentuk makna yang lain untuk keadaan yang lain, okey, kan? Tapi kalau dari segi ketuhanan, maha halus tu lebih kepada ukuran. Kita tidak cakap, perasaan Allah tu sangat halus. Allah berperasaan pula. Maha halus dari segi dia punya ukuran, iaitu sedikit diri yang halus tu, yang dikata wajah dia tu, itu yang menjadi yang terzahir menjadi zat dan sebagainya. Jadi halus tu dari penerangan ahli sufi lebih kepada ukuran daripada perasaan. Itu saya menjawabkan.
Ya, Terima kasih Pak Ustadz. Ya, terima kasih. Oke, ada lagi tambahan? Wah, alhamdulillah ada 3 yang resen. Oke, berikutnya, diambil lagi. Dari berikutnya, Abang Mijan, silakan Bang. Di unmute dulu Bang. Suaranya belum keluar. Ya. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam. Nah, ini saya mau tanya Ustaz. Kita melafazkan baca Maaf Abang, kurang jelas suaranya Abang. Ada suara kayak angin gitu Abang. Ada kipas angin. Oh ya, kipas angin Bang. Ya, jelas. Ya Ustaz, nak tanya, kita melafaz kalimat subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah itu adalah lafaz. Tapi dalam masa yang sama kita kita ingat kepada ingatan Allah. Bagaimana Ustaz? Pada masa yang sama kita ingat kepada ingatan Allah. Tapi kita melafaz pertama. Ya, so zikrullah orang-orang sufi, dia tak berhuruf, tak bersuara. Tapi kalau kita dalam jamaah bersama orang-orang syariah, jadi seperti kita dalam majlis, orang tahlil ke apa kan, tetap kita ingat Allah dan mulut kita boleh kita baca tahmid Allah, subhanallah, alhamdulillah, boleh. Tapi minda jangan lepas. Bagi kita ahli sufi, kita tidak berbunyi, tidak berhuruf, kita lebih terselindung daripada orang. Demi amalan orang tak tahu. Seperti kita tengok dunia tidak kenal Khidir sendiri. Dunia tidak kenal juga Uwais Qarnain sendiri. Bila kita akhir ahli sufi, kita menzikrullah senyap, tidak bersuara, tidak berhuruf. Ya. Jadi itu kita bicara. Tapi kalau you nak bunyi kan boleh, bukan tak boleh. Tapi ingatan tu mesti mau ada. Rasulullah kata banyak perkataan tanpa ingat mengeraskan hati. Rasulullah bersabda, banyak perkataan tanpa ingat mengeraskan hati. Itu. Okay. Jadi kalau kita nak tahmid, okey. Tapi mesti mau ingat. Itu lebih utama kerana juga Sayyidina Umar berkata, banyak orang beramal sampai janggut menjadi putih. Semua amal dia sia-sia kerana tidak diikuti dengan zikrullah. Amalan. Apa kita buat pun mesti balik kepada Allah. Kita ingat pada dia. Itu jawapan saya. Ya, terima kasih. Cukup, terima kasih Ustaz. Ya. Oke, berikutnya raise hand dari Lampung, dari Bang Cipto Kauri. Silakan Bang. Halo, Abang, ada Bang Cipto? Silakan Bang, langsung Bang. Mic-nya sudah terbuka. Menyerah. Ada Abang Cipto, silakan. Buka gambar. Ada video bisa dibuka. Ini Ustadz ingin lihat ini wajahnya ini. Ada, Abang? Pencet kelihatannya. Terpencet ya. Oh iya. Oke, saya turunkan, maaf. Oke, dari tadi ada lagi satu orang, mana dia? Ya, ada lagi? Tak ada, Ustadz, turun lagi Ustadz. Dari room chat ada 2 lagi Ustadz. Salam Ustadz, bolehkah kita berhubung dengan roh yang sudah mati Ustadz? Ya Allah berfirman, ada hadangan patih di antara kita dengan dia. Lagipun dia tak ada memory. Kalau dia ada memory, dia sudah nangis nak balik rumah.
Aku tak mau tinggalkan anak aku nak balik. Dia ada memory kan. Aku baru lahirkan anak aku, baru lahirkan anak aku dah mati, aku nak balik, menangis kat sana kan. Dia tak ada memory. Macam mana you nak connect? Kan? Dia tak ada memory. Memory tu tertinggal di dunia. Mana kitab tu tertinggal di dunia. Dia tidak bawa ke sana. Sebab tu tak ada agama, tak ada ibadah, tak ada apa. Cuma rehat, tunggu pada hari kiamat. Dia macam mana you nak contact? Dan rupa dia pun sudah lain. Pasal dia dah balik asal kepada rupa jiwa dia yang masa dia turun daripada alam apa tu, permulaan yang dia turun. Semasa dilahir tu dia turun. Itu dari alam apa dia kita panggil tak rupa sebab apa. Rupa itu kembali pada rupa itu sebelum dia masuk ke alam dunia. Jadi bila dia masuk alam barzakh, balik pada rupa itu, bukan pada rupa dunia. Kalau tak ada rupa dunia, dah tak ada memory lagi. Jadi kalau you masuk satu gudang, begitu ramai orang, you panggil Mahmud. Orang tak tahu siapa Mahmud. Memory tak ada. Tak boleh. Dan Allah cakap ada hidangan, adangan, partition. Kita tak boleh masuk sana dan dia pun tak boleh keluar. Pasal tak ada memory. Dan bila kita dibangkitkan, itu Allah suruh lihat memory kita. Buku yang terbuka luas. Lihat kamu buku yang terbuka itu. Itu memory kita. Bila kita dibangkitkan. Kalau tidak, ada memory ke atas, banyak yang menangis nak balik. Rindu. Jadi kita tidak dapat kontak. Dan baru-baru ini saya nak beritahu ada satu pergolakan baru. Itu Putera Salman. Dia dari Saudi ya, dia orang kuat Saudi. Dia mengatakan dia tidak terima hadis susunan Sahih Bukhari dan Sahih Muslim. Kerana dia punya syarat-syarat susunan dia. Bagi dia itu susunan tidak kuat, tidak boleh dipegang dengan keras, tak boleh. Mana riwayat tu, cara diorang punya condition, syarat-syarat, inilah sahih, ini dia tak mau terima. Berarti banyak hadis-hadis ditolak dan juga terutama hadis ahad tolak habis. Dan Sahih Bukhari, Sahih Muslim semua tolak habis. Susunan hadis-hadis tu atau dia panggil apa tu, riwayat-riwayat, dia tak nak terima. Dan ini dibantu pandangan ni oleh satu orang kuat Azhar. Jadi Putera Salman berkata dia pegang pada Quran yang lebih jelas. Jadi satu pergolakan yang baru. Dan kita dapati banyak juga hadis-hadis kita tidak boleh dengan 100% menyatakan hadis betul tak betul ni. Siapa aku kaji hadis tahu. Pasal banyak yang menipu hadis, bila dia tobat, dia tak ingat mana satu hadis dia suruh buat yang diterima. Dia tidak ingat. Jadi masalah, Rasulullah juga berpesan jangan kamu kumpul ke kata-kataku. Sayyidina Abu Bakar tidak mahu. Yang lain buat, dia tak mahu. Jadi satu pergolakan yang kita mesti peka lihat di mana pergi. Jadi kita tengok dari soal seksa kubur. Al-Quran tak ada. Dan hadis-hadis seksa kubur ada hadis ahad.
Ahad. Dan kalau kita tengok terutama yang mati di Mekah ditanam, mana ada tahlil. Kan? Tak ada. Jadi ini satu pergolakan, kita peka tengok di mana arahnya. Jadi balik pada soalan tadi, apa soalannya tadi sudah lebih saya ingat tadi. Bolehkah kita berhubung dengan roh yang telah mati, Ustaz? Jadi, tak boleh, pasal dia tidak ada memory. Dia dah masuk sana ada memory dan dia tidak boleh turun kerana ada hadangan, partition. Tidak ada, tak boleh. Dan dia sudah balik kepada rupa dia alam azali. Rupa alam azali dah balik semula, bukan rupa dunia lagi. Sudah tertinggal. Dan nama dia pun sudah tak ada. Nama dunia pun dah tak ada. Jadi kita tidak dapat berhubung dengan mereka. Itu jawapan saya. Ya, baik. Terima kasih, Ustaz. Mereka Rasulullah SAW. Ya. Rasulullah lain. Dia Allah SWT bersabda, bila kamu memberi salam kepadaku, Allah mengembalikan jiwaku dan menjawab salam kamu. Jadi manusia seluruh dunia tidak berhenti memberi salam kepada Rasulullah. Jadi jiwa dia masih ada di sini. Di alam ruh dia. Kalau siapa berjumpa aku, itu adalah benar, syaitan tidak boleh menyerupai melainkan Rasulullah. Lain mana tak boleh. Dia tak boleh kontak. Habis. Jadi di sini saya nak terangkan dengan sahabat. Kadang-kali di satu bangunan itu banyak orang dibunuh. Taruh 20 orang dibunuh. Okey. Lepas itu dah berapa tahun ramai orang dengar. Dekat situ banyak orang menangis, berjalan, menjerit dalam rumah itu. Maka dikatakan rumah itu berhantu. Sehingga orang daripada mistik pun masuk tu ya, banyak ada gaib-gaib, benda-benda gaib yang menangis, meraung. Ini saya nak beritahu dengan sahabat, itu bukan roh. Itulah Karin yang pencen. Karin pencen, tahu tak pencen? Pension, dah habis kerja. Dan dia berlonggok situ. Berlonggok kat situ, tempat yang dibunuh tu. Aduh, Karin-Karin yang habis kerja. Pension pasal tuan dia dah mati. Dia yang bikin ini. Kecoh. Karin-Karin ini di situ. Tak ada kerja kan. Dia hari-hari malam dia rock kat situ. Rock. Karin-Karin. Tapi bukan roh-roh. Itu syaitan. Itu saya nak beritahu. Okey. Itu jawapan saya. Ya, terima kasih Ustaz. Ya, ini masih ada satu pertanyaan. Ini mungkin pertanyaan penghabisan Ustaz, karena waktu juga sudah mendekati pukul 22. Oke, dari Bang Ahmad Zamil. Assalamualaikum Ustaz. Zikrullah bagi kumpulan satu Ustaz, kata Allah yang dipilih adalah, adakah akan diberi tugasan bagi yang telah dipilih oleh Allah? Itu Ustaz. Memang kalau sudah dipilih memang diberi tugasan. Pasal banyak kelebihan diberi pada kita. Dan dengan itu diberi kita tugasan. Jadi sesuatu yang Allah beri itu tak ada free. Semua ada sebab dikasih untuk menjalankan tugasan. Tak ada sesuatu yang dapat percuma. Semua ada tugas, dan tugas pada Allah 25 jam bukan 24 jam. Tak ada cuti dan berehat terus. Yang pilihan pertama tu semua ada tugasan. Lepas tu minda mereka sentiasa dengan Allah
Jadi minda dia bersih, sedia menunggu arahan ilham, dan minda dia menjadi madrasah, turunnya ilmu-ilmu Allah yang mengajar. Ya, kumpulan pertama yang mendapat tugasan. Itu saya menjawab. Betul. Ya, terima kasih Ustaz. Ya, itu tadi pertanyaan terakhir Ustaz. Seperti biasa mungkin untuk kita akhiri malam hari ini dengan zikrullah bersama Ustaz. 5 menit Ustaz. Jadi kita ingat Allah dalam minda, kita kata Allah, dan kita fokus peringatan Allah dan bertahan. Ini yang hari-hari mau dipraktikkan sehingga dia bermastautin dalam minda kita. Baik, bila ya, ingat Allah dalam minda, Allah, fokus pada ingatan Allah, kunci semua, dan istiqamah.
Sudah 2 menit Ustaz. Syukur kepada Allah kita dapat berjumpa sekali lagi. InsyaAllah lagi di minggu depan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih sahabat semua, Bayu, Yamas, dan Singapura. Baik sahabat semuanya, demikianlah rangkaian acara malam hari ini. Semoga bermanfaat. Keberkahan yang kita dapat dari pencerahan dari Ustadz. Baik, kita akan jumpa lagi minggu depan sama dengan topik yang baru dari Ustadz. Baik sahabat semuanya, semoga semuanya diberikan keberkahan, kesehatan. Mohon apa yang terbantu. Amin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh.